Innis dhomh, càit an do rugadh tu? Rugadh mi, Seònaidh na h-Ìle, shuas an taobh-ruig far am bi Feintean a-nis. 'S an taobh-ruig, taobh thuaidh den eilean eadar Rathad Mòr Caol Ìle is Rathad Mòr Bun na h-Abhainn. Air cnoc. Nis sin far a bheil e. Taobh-ruig a-nis, chan eil ann ach Inbhir Chòmhnaidh, mar a bha thusa nad chaileag òg, nad chaileag bheag, cò mheud bha Feintean taobh-ruig? Uill, bha trì taighean ann, ach mar a thog iad e an toiseach, tha mi a' smaoineachadh gun do thog iad trì agus an sin thog iad ceathramh, 's bha ceithir ann còmhla, ach an sin, ach bha sin ron àm agamsa. Mar a rugadh mise bha dìreach na trì taighean ann, agus tha cuimhne agam, bha am boireannach, bha seòrsa auntie dhòmhsa, tha cuimhne agam bha i ag innse dhomh, mar a bha ise nas òige, bha 30, no, chan e 30, 's e, 30 duine a' Feintean an sin. Uill, clann 's a h-uile seòrsa. Bha, agus tha dithis na taighean, 's e, mar a their iad ann am Beurla, single ends a th' ann, tha fhios agad, dìreach aon seòmar. Agus ann an t-aon ùine, bha ochd de chlann, uill, bha ochd a' Feintean an sin. Ann an aon seòmar? Ann an aon seòmar. Agus tha cuimhne agamsa a bhith a' siubhal a-staigh sìos, bha fiadhaich dorcha. Agus mar a thigeadh tu a-staigh, bha dreasair ann, agus thigeadh tu mun cuairt dreasair, bha bòrd mu choinneamh uinneag beag, beag, agus an sin bha an teine ann, agus shìos an taobh seo bha dà leabaidh ann, agus cha robh cuimhne agam dè bh' air am balla-cùil, agus tha cuimhne agam gun robh mi fiù, dè bh' air am balla-cùil, chan eil fhios agam, ars ise, bha e dorcha. Bha e dorcha. An fhaic mi dè bh' ann, 's e, agus fàileadh cuirt, agus bha cuirt ann an leabaidhean air fad 's air a h-uile càil. Bha sin sa h-uile taigh. Bha sin ann cuideachd. An robh? 'S e, bha cuirt air an leabaidh, 's bha coin fon leabaidh. Bha dà phùll fon leabaidh. Bha sin a' cumail an àite blàth, 's e. Agus bha na h-uinneagan cho beag, chionn nach robh tax air na h-uinneagan o chionn fada. Bha, ach chan eil fhios agam. Tha mi a' smaoineachadh gun robh taobh-ruig air a thogail às dèidh sin, ach tha mise a' smaoineachadh gun robh na h-uinneagan beag air sgàth a' ghaoith 's an fhliuchd. Mar bha sin. Agus an tug thu an aire mar a tha agam mun cuairt an eilein, tha e fìor, fìor annasach a bheil thu a' faicinn uinneag anns na seann taighean, tha air taobh an iar. Tha sin ceart. Agus tha mi a' smaoineachadh sin gu bheil, bha an aimsir a' tighinn às a sin. 'S e, 's e. An do chuimhnich-sa nas gleidhte air, no bhiodh, Ò, bha tugha air gach ceann agus pìosan sa mheadhan, agus an sin pàirt den taigh a bha sinne a' fantail ann, nas gleidhte na pìosan sin. Agus an sin, mar a bha mise òg, chaidh pìosa air theine, agus bha teine ann, agus an sin chuir iad, agus an rud grànda sin, an asbestos air a' phìosa sin. Ach 's e mi fhèin, an duine mu dheireadh a chuir tugha air taobh-ruig. Ò, tha sin ceart. 'S e, bha mi ag ionnsachadh bho Chrissy, b' àbhaist Chrissy ga dhèanamh agus an sin 's e mise an duine mu dheireadh, 's e. Uill, uill. Agus mar a bha thusa òg, bhiodh clann eile ann a' Feintean? Bha, bha, bha mòran clann ann, is bhiodh sinn a-mach a' cluich. Agus bha gu leòr againn le dhèanamh, chionn bha grèim againn ann, bhiodh, uill, bhiodh seachd, ochd againn ann. Bha sin, bha sin bha, bha. Agus lucky ann mar a bha mise, Ruth, dìreach thu fhèin. Dìreach mi fhèin, bha mi fiù 7 bliadhna nas òige na mise. Agus mar a bha sin, dè bhiodh tu a' dèanamh airson cluich, agus? Ah, uill, bha daonnan-taighe beag agad. Bha, bha. Bha bàrach ann cùl an taigh agus bha taigh-chearc ann, agus chan eil fhios agam dè mar a thug sibh bàrach. Ach bha, sin an sin, bha droch-thaighean agad a' falbh aig àm cuideachd, ach an cuimhne-sa air an a bha an duine an taigh agus an duine mun doras. Ach leis na bàraichean a bh' ann, siud a' cur droch-thaighean ann, agus bha taigh beag ann, 's bhiodh tu a' dol a bhrùideadh sgèin a' chòp agus Sin. Uill, anns an Dùnan, tha sin ceart, tha cuimhne agam, bha Dùnan dìreach shìos a' chnoc mu choinneamh taigh-ruith, agus bha sinn an Dùnan a' dol sìos an sin 's an rannsachadh mun cuairt, feuch dè gheibheadh sinn, agus sinn a' dol suas an taigh-bheag. Bha taigh-beag againn shuas cois rathad mòr Bun na h-Abhann, thairis an tobar sin. Oh, right. Agus bha sin ceart gu robh uisge againn airson an tì, agus an sin bhiodh sinn a' togail cac-caoil, is bha mi a' faireachdainn gun e rudeigin a bh' ann airson bèicearachd no rudeigin mar sin. Uill, bhithinn-sa a' truinnseadh fras cnapagach. Ò, robh? Agus 's e tì a bha sin. Ò, 's e. 'S e, agus bhiodh sin glè chosail. Aye. Agus tha cuimhne agam tràth, bha sinn a' dèanamh a' cheap agus thug mi a-mach ugh. Agus bhris mi an ugh, agus bha an ugh seo, agus bha mi deasaichte leis an ugh. Uill, an ceann trì bhàin, bha boladh an ugh. Bha biadh gan a-mach. Ach esan, nuair a tha thu a' smaointinn air, anns na làithean sin, cha robh daoine a' ceannach rudan gun, airson cluich. Cha robh. Bha sinn a' dèanamh rudan sinn fhèin. Chun, anns na làithean sin, far an robh, you know, an robh cairt no rudeigin, 's e, bha a' chuibhle, 's e am fiodh a bh' ann, ach bha pìos iarainn mun cuairt sin. Uill, bha sinn a' faighinn na pìosachan iarainn sin, agus chuireadh sinn pìos wire air, agus bha sinn a' ruith sìos an rathad mòr leis seo, agus feuchainn a chumail suas, is it? Agus bha sinn a' smaoineachadh gur e rud fìor chèim a bha sin. Dìreach mar a tha thu ag ràdh sin, tha cuimhne agam, bhithinn beagan nas sine, bha bata agam agus h-aon de na stocaidh m' athar, agus 's fheudar gun do chuir mi rudeigin ann, agus sin pìos ròpa mar ròin, agus sin a' chiall air a' bhata, agus bha pìos mun cuairt, bha each ann, agus bha mi gu math luath, agus 's fheudar gun cuala mi rudeigin an sin, donkey, bha e, ee-aw, ee-aw. Bha m' athair, bha sin ag innse, ee-aw. Ach bha sin cuideachd, is bha mòran luachrach mun cuairt an-dè, agus bhiodh sinn a' dèanamh taighean beag, bha sinn ga cheangal suas, agus sinn a' cur mu dheidhinn gun e coineangan a bh' ann. Agus, agus tha mi a' gabhail air a-nis, chan eil fhios agam, tha tuigsinn nach eil an luachrach a' cinntinn gu àrd sa bhàrr anns na làithean sin, ach tha mi ag ràdh, sin mar bho Dhia, tha sinn a' falach a-staigh an sin. Ach rud eile, bha sruthan beag cùl an taigh, agus 's e spùt a bh' air, agus bhiodh sinn a' cluich, dh'fheumadh sinn lèine botal, seann bhotal, agus bha sinn a' briseadh am bonn dheth, agus sin, bha sinn a' cur sin a-staigh dhan sruthan agus a' cur sgròin mun cuairt air. Tha gun ruitheadh an t-uisge roimhe agus bha e a' dèanamh cobhair. Agus bha sinn a' smaoineachadh gun robh sin dìreach ciatach, agus a' dèanamh cobhair mar sin. Uill, cha chuala mi riamh. Ach, agus sin, bha pìos, uill, chan e sgleata a bh' ann, ach bha creag mhòr gu math cosairí, pìos sgleata, agus bhiodh na balaich, agus bha na tackety boots aca. Ò, na headladdies. 'S e, agus bha iadsan a' dol sìos air pìos creag seo, cosairí slide. Agus bha sinn a' toirt searbh nach robh tackety boots againn cosairí dhùthchasan. Nuair a thug mi air an robh sin, bhithinn ag ithe beag ged a bha e sa bhàrach, an t-seachdain seo, seachdain eile, bhiodh e air chur rathaidean eile, agus a h-uile rud ga chur sa bhàrr ro, bhiodh fola leis sa bhàrr ro. Den tè ùr. Den tè ùr. 'S e, 's e. 'S e mòine a bhiodh iad a' dòsgadh? Ò, 's e, 's e. Uill, bha sinn a' dòsgadh mòine agus tha mi a' smaoineachadh aig a' cheann shuas, bha iadsan a' dòsgadh grèine le gual. Ò, robh? Ach aig a' cheann shìos, bha na cailleachan sin, tha seans nach e cailleachan a bh' annta, cha, Uill, mar sin, ò, 's e. Agus bhiodh iadsan a' bhòrd a h-uile latha, bhiodh iadsan a' coiseachd a-null an Acrid, a-null do Bhealach Asgaig, agus aig an rathad mòr a' dol sìos do Phort Asgaig. Agus anns a' choille sin dìreach shuas os cionn an rathad mòr, bha iadsan a' gearradh sìos na rhododendrons. Agus chitheadh tu, agus bha nan gàrradh a' coiseachd air ais, agus a' crùmaradh le na mèireannan mòr seo rhododendron, agus chan eil fhios dè bha iadsan, na cailleachan seo, chan eil fhios dè bha iadsan. Sin e, cha robh mòine aca idir. Ach chreid mi gun robh, ach chreid mi gun robh iadsan a' buain mòine. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, a bhiodh iad a' dòsgadh fiodh, bhiodh iad a' dol a-staigh dhan choille agus Uill, feumaidh gun robh, feumaidh gun robh iad ceud sin a dhèanamh. Aha. Ò, gheibheadh iad ceud. Gheibheadh, bha mi a' smaoineachadh, ò, seadh, chan eil buileach sin a dhèanamh, agus gun daoine, gun fhios a bhith aig daoine gun robh iad ga dhèanamh, feumaidh gun d' fhuair iad ceud sin a dhèanamh. Sin rud a chuir. Ach mar a tha thu a' smaointinn air, tha mise a' smaoineachadh gur e sin, gur air sgàth sin nach d' fhuair na rhododendrons air falbh an dòigh a tha iad air falbh a-nis, tha iad air fad. Yeah. Mar a bha thu beag, dè a' chiad cuimhne a th' agad, mar, dè an rud as cuimhne leat bhon a bha thu òg? Tha, sure. Agus mar a tha pàistean beag, tha iad gan cur ann an càraichean àrd. Uill, bha a' chàr a bh' agamsa, b' urrainn dhut a chur sìos agus bha seòrsa bòrd mar chòmhnaidh an sin mar a bha e ìseal agus bha seòrsa balls air rud agus bha dathan dearg, uaine, buidhe is rud. Agus tha cuimhne agam a' cluich leothasan. Uill, feumaidh gun robh mi gu math beag, bha mi 2 bhliadhna no 3 bliadhna, ach an rud as fheàrr. Agus rugadh mise aig àm a' chogaidh agus tha cuimhne agam, bha mi air mo thoirt sìos dhan bhùth aig Johnny Joe ann an Caol Ìle. Agus bha mi cho beag, an fhaicinn thar an counter, agus tha cuimhne agam thug na caileagan, tha seans gur e mo phiuthar Nora no Kathleen no cuideigin, thug iad dhomh lollipop. Dè a' Ghàidhlig air lollipop? Agus bha e dearg, am bata beag fionn. Uill, shaoil leam gun robh mi shuas an sin. Ah, gheibh mi am blas dheth fhathast. Uill, sin nach robh thu a' feuchainn sin, nach fhaic thu thairis air. Cha robh, ach cha robh. Bha mi a' dol 3, a' dol 3, rudeigin mar sin. Uill, tha sinn a-staigh an seo agus tha mi dìreach cuimhneachadh air a' chuimhne, a' chiad chuimhne agam fhèin. 'S e gun robh, nuair a bha Lord Margadale, athair Lord Margadale, athair mo dhearbair, Seumas, nuair a bha esan 21, the coming of age. Ò, 'S e gun robh sports is rud aca mar seo. Agus 's e gun robh mi 4, bha mi a' smaoineachadh gun robh mi 4 nuair a bha seo. Agus bha mi shìos mu bheil, bhiodh cùireadh aig na tuathanaich air fad. Bhiodh, agus bhiodh. A bheil cuimhne agamsa air na sports? Chan eil. A bheil biadh ann? A bheil cuimhne agam? Chan eil. Bha mi shìos mu bheil agus bha sinn a' coiseachd air rathad beag. Agus bha duine sin a' laighe san dìg. Agus tha tiginn seachad air. Bha mo mhàthair a' cur, "Come, thalla seo, faigh a-nall às a sin." Agus bha mi fhèin, "Chan fhaic mise duine a' laighe san dìg, bhith reòite." Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e sin a bha, mise a' chiad duine agus an deoch. Chan fhaic mise sin riamh. Ach an robh sin seòrsa a' chiad chuimhne? Ò, na h-eilean, na rudan. Uill, chan eil fhios agam cò tha cuimhne dè air fad, no an e ag innse dhut bheil ag innse dhut. Tha sin ceart, 's e, tha sin ceart. Tha duine, dà chuid. Dà chuid, 's e, 's e. Cha bhiodh uisge no electricity san taigh nuair a bha thusa beag. Cha robh. Agus bha car, tobar aig a h-uile taigh, bha an tobar aig a' cheann shìos, 's e Tobar na Smùg a bh' air. Tobar na Smùg. 'S e, agus bha sin sìos air aon taobh den rathad, no dreach againne. Agus an sin bha an t-uisge as fheàrr, 's e sin Tobar na Craoibh, dìreach mar a tha thu a' tighinn a-staigh a dh'Eachd a-nis, chì thu a' chraobh fhathast, 's tha dà chlach mhòr gach taobh dhìse, agus tha an tobar mu coinneamh, agus 's e uisge bàidheil a tha sin. Agus an sin, far an robh taigh beag againne air a' chreig seo, bha tobar an sin, 's e Tobar Thuaraidh a bha sin, agus dh'fheumadh far an robh sinn a' dol, agus dh'fheumadh an seòrsa obair a bh' againn, a bh' againn ri dol suas a h-uile latha dhan tobar airson an t-uisge. Tha cuimhne agam, an toiseach 's e dìreach na tinnies, a bheil cuimhne agad air na tinnies a bh' againn airson a' bhainne? Uill, nuair a bha sinn beag, bha sinn gan cur suas dhan tobar agus na tinnies leinn. Ach an sin mar a dh'fhàs sinn nas motha, 's e na bucaidean mòr geal a bh' againn. Ach bha mise a' feuchainn, dè an facal air envious? Ò, envious. Cuimhne agam. Ach bha mise car uaine a h-uile treo a chì Tùraidh leis a' bhucaid aigesan, bha a' bhucaid aigesan gorm, dath fiadhaich gasta gorm. So bha mise searbh nach robh bucaid gorm agam. Uill, chan fhaca mi riamh sin. Nuair a tha thu an dùthaich is an taigh, tha e nas motha, agus 's e, agus a' bhàrr, bha m' uncail Iain a' dol a-null agus Geat is Mèill. Chì, 's e astar a tha sin. 'S e astar a th' ann. 'S e. But, a h-uile, chan eil fhios agam cò mheud uair a bha, o, bha iad a' dol a h-uile latha, nach biodh? Aha. Ach bha na tosgaidean mòra ann air an taobh a-muigh den taigh airson uisge a bha a' tighinn thar mullach an taigh. Agus tha cuimhne agam mar a bha sinn a' dol dha na bàiltean, mar a bha sinn beagan nas sine, agus dh'fheumadh sinn a' ghruag a ghlanadh, agus bhiodh tu a' dèanamh sin ann am basin beag anns an taigh le beagan uisge teth, ach an sin bha thu a' dol a rinseadh an rud às a-mach, 's bha cuideigin a' toirt a-null ceannas. Ò, bha thu fuar. Ach bha an gruag garbh dìreach, agus air leth air fad leis sin. Agus cha bhiodh eile tusa a' dèanamh an-dràsta? Cha robh, 's e dìreach na lampaichean a bh' ann, agus Tilley lamps, Tilley lamps. Corra uair coinneal, agus bhiodh is bhiodh coinneal anns na seòmraichean. Ach bha sinn, air sgàth an t-sùgh, bha seòrsa de dh'eagal air na seann daoine gun tigeadh an àite teine le na lampaichean is rudan mar sin. So 's e sin, bha mise car mìorbhaileach air na lampaichean. Ach bha mise air an seo, Tilley lamp. Cò aig a bha sin agamsa? Ò, cha robh duine againne cosúil ris sin. Ò, sin gu math riabhach. Agus bha glob geal air, an robh glob air an fhear? Robh glob, nam chuimhne-sa bha na feadhainn againne nas dlùth na sin. Cha robh iad a' gearradh cho àrd, is e. Sin a bha anns an taigh, agus a-mach anns a' bhàgh, mar a thuirt iad, electricity sa bhàgh. Bha mise 5 nuair an electricity a chuir an taigh. 'S e hurricane lamps a bh' ann. 'S e, 's e. Bha iad on bhàgh suas an càl 's air ais. 'S e. Sin. Ach, is e, tha cuimhne agamsa, well, bha mise 9 no 10 nuair a fhuair iad electricity ann an Taigh Fhraoich. Ach aig an àm sin, cha robh sùiltean ann an Col Ìle, agus oidhche Disathairne, bha a' bhith talla bheag a bhith sìos, bhiodh sinn a' dol sìos airson deibheasan. Agus mar a bha coiseachd air ais, bha e dubh dorcha, agus ach sin an torch. Bha torch leat, an robh, cha robh dubh, bha torch. Bha torch leat, bha. Nuair a bha sinn a-mach oidhche Shamhna, bha torch leat. Bha, bha. An robh, cha robh dubh, gheibheadh tu torch, an robh sùiltean sna bailtean san àm sin? Agus, well, suas Well, ach na reultan. Na reultan, yeah. 'S e, 's e. Well, ghealach a bh' ann a-raoir, yeah, yeah. 'S e. Ach, nuair a smaoinicheas tu air ais a-nis, bha sin, yeah, is a-nis, bha, mar a bha an electricity a-staigh gach càil, bha dà flat ground, aon sa scullery 's aon sa chidsin. 'S iad air fad. Tha, gu dearbh. Agus fhuair m' athair electric clock. Mi, yeah, bha an cloc a' stad. Agus fhuair e sin wireless cuideachd, chionn gur e sin, 's e dèan wireless na batteries. 'S e, agus a bheil cuimhne agad le na seann wireless, bha am battery, bha e cho trom. Agus mar a bha mise a' fantail shìos taobh a' chladaich anns a' Charraig Dhubh mar a bha sinn òg, agus bha radio ann, ach fìor, fìor annasach a bha sinn ag èisteachd ris ach dìreach airson na naidheachdan, air sgàth am battery, chun gum biodh seo a' giùlan suas am bruthach cas sin. Bha sin, am battery, a bha mòr agus bha. Tha, bha sin ceart, bha, faodainn gun èileadh, bha, gun seo, an cuimhne sin, bha iad a' dèanamh gluachair. Chan eil fhios agam. Chan eil cuimhne agam. Chan eil. Tha e tròig sin. Tha, tha. Nuair a smaoinicheas tu a-nis, nuair a bha mi a' tuist a dh'fheuch. Ò, feumaidh, tha sin dìreach, tha sin dheas a-nis. Well, tha mise fortanach, agus tha teine agamsa, tha. Ach bha a h-uile mìr de chùcaireachd air a dhèanamh air a' ghealach. Bha. Agus bha thusa a' fuireach, is e, nì mòine a bh' ann. Well, 's e mòine a bh' ann. Agus mar a bha mise gu math òg, tha cuimhne agam Chrissy gan toirt a-null thar na cnocan, a-null dhan mhòine aig Stail Chol Ìle. Bhiodh na h-Èireannaich a' tighinn a h-uile bliadhna agus bha iad a' buain a' mhòine airson na stailichean. Agus an sin 's e na mnathan mun cuairt an àite, well, sa choimhearsnachd, a bhiodh a' togail a' mhòine mar a bha i car leth-thioram. Agus bhiodh Chrissy is mi fhèin a' dol a-null an sin, 's tha cuimhne agam, bhiodh brèid aice agus bhiodh na sgonaichean a dhèanadh ann agus dh'fhàgadh i citeal beag thall an sin agus an sin bhiodh i a' cur air teine beag agus bhiodh sinn a' gabhail cupan tì, dh'fhaodadh sinn gu deòin, tha fhios agad, agus Càit an robh i a' faighinn uisge? Bha bun beag ann, bha sruthan ann agus bha sinn ga fhaotainn às a sin. 'S e, tha cuimhne agam sin, tha mise a' smaoineachadh gum bi iad ceithir a' dol, mar a thionndaidh mi anns a' bhonaid. Agus a-nis chuala mi am-bliadhna nach mi gu tuilleadh mòine a bhuain a-nis. Nach eil e sèimh. Tha iad a' cur stad air. Nach eil e sèimh air fad. Tha. Tha. Bheil thu fhèin a' buain mòine? Tha. Uill, bha mi a' buain mòine am-bliadhna. Bha. Uill, a h-uile bliadhna. Uill, uill. 'S e. An taobh ceann a bha anns, ma chuireas tu gual ann, a bheil e a' tuiteam ron bowl season? Uill, tha, car, tha, tuiteam sin, yeah, ach tha fàs car sin, 's tha dol air a chèile. Bha a h-uile mìr den chòcaireachd 's den deasachadh 's a h-uile rud a dhèanadh air an leabhar. Bha, agus gu sònraichte, mar a tha thu a' smaoineachadh air, greideal, bha iad a' dèanamh na sgonaichean agus na bonnaich air a' ghreideal. Agus 's e sin, bha seòrsa de, uill, chan e frying pan a bh' ann, chun an robh an làmh fada air, 's e seòrsa, uill, ann am Beurla 's e seòrsa skillet a bh' ann, agus bha sin a' crochadh os cionn an dealbhain, agus bhiodh iad a' dèanamh rudan a-staigh an sin cuideachd. Ach chan eil cuimhne agamsa orra a' còcaireachd le na poiteachan mòr cruinn dubh. Tha fhios agad, na feadhainn a bha trì casan orra. Tha, nì sin an gach cara, tha an fhathast a' cur. Uill, tha feadhainn agamsa cuideachd, ach bheil cuimhne agamsa mar a bha iad, an robh iad a' bruich? Bha iad a' bruich bhobádan. 'S e, 's e. Bobádan. Agus bha mucan ann, agus bha bobádan nam mucan aig a' bhruich sa na poiteachan mòr na casan. Agus bha poite bheag eile ann, agus bha i suidhe air a, dìreach air a, mun a dh'fheumadh bobád a bhruich, bha i suidhe air pìos pàipeir air an ùrlar, agus bha sin ga Dè am facal a th' ann, cuimhne agam. Ò. Bha mi sin. Bha dìreach air bun aige plocadh. Plocadh, gu math. 'S e, 's e. Plocadh, ploc mun dèidh, uill, sin, nì fhèin mun dèidh, a bha an gach a chara, 's e a th' ann, tha. 'S e, tha. 'S e, ba chòir gu bheil. 'S e, ach bha tè agamsa, agus bha, mar a bha sinne a' fantail le Chrissy shìos air a' Charraig Dhubh air taobh a' mhuir sin. Bha daoine aigesan ag obair shuas an stail Bun na h-Abhainn. Agus bha esan car anmoch tighinn dhachaigh air thàrr a' bhiadh. Agus bha ise a' bruich poite buntàta dhuinne. Buntàta sa ghàrradh aice fhèin. Agus bha sinne a' fartail rud beag às, agus bha sin dìreach air a chur gu taobh an teine. Ach is sin, is dòcha uair no rudeigin, gheibheadh tu seòrsa craiceann, bheil cuimhne agad air sin? Bha sin dèidheil air sin, le pìos ìm a chur air sin. Bha sin beag. 'S e Gàidhlig a bhiodh ga bruidhinn, 'S e, 's e. So, robh Gàidhlig agadsa nuair a bha thu beag? Cha robh Beurla agam nuair a bha mi beag. Cha robh, 's e Gàidhlig a bh' ann. Uill. 'S e. Uill, tha cuimhne agam, m' athair ag innse dhomh, tìoraidh mar, nuair a bha mi car beag, bha esan a' bruidhinn rium ann am Beurla is chuir e ceistean orm. Agus chan eil cuimhne agam dè thuirt e rium, nuair a rinn mi rudeigin, tha, thuirt mise ris. 'S e, bha sinn air fad mar sin, 's e Gàidhlig a bha sinn ag ionnsachadh an toiseach. 'S e. Agus b' fheudar dhuinn sin Beurla ionnsachadh nuair a bha sinn san sgoil. 'S e, ach a bheil cuimhne agadsa air am Beurla ionnsachadh? Chan eil cuimhne agamsa. Chan eil, chan eil cuimhne agamsa. Seòrsa, thàinig e, chan eil fhios agam cò às a thàinig e. Thàinig e. Bha balach san sgoil leam agus bha bràthair nì an aois ach bha balach seo, bha, bhiodh e 4 bliadhna nas òige, agus bha e sin, rudeigin le plasticine agus chaidh e chun an tidsear 's thuirt e rithe, "Please, Mister Goop, come off." Agus thuirt e, "Did the beak come off?" Agus nuair a bha e rèidh, thuirt e sin, "Will I put it on the brace?" "Yes, put it on the mantelpiece," thuirt e ris. 'S e. 'S e. So bha an dà chuid car a' dol còmhla. Ò, bha. Ò, bha, bha. Bha. Càit an deach thu dhan sgoil? Cha deach mi dhan sgoil seo ann an Ìle, b' fheudar dhuinne, fhuair m' athair obair às dèidh a' chogaidh ann an Èirinn agus dh'fhàg sinne Ìle dìreach, Dìreach aig deireadh an cogaidh, tha mise a' smaoineachadh, uill, mar a bha e, chaidh mi fiughair dhan sgoil anns a' chill. Ò, an deach? Agus, ò, dè fhuair mi? Sglèata. Ò, sglèata. Agus thàinig i dhachaigh leis an sglèata, is pìos fiodh mun cuairt air, agus bha mise, ò, bha sglèata a dhìth ormsa. Agus bha seòrsa, chan e chalk a bh' ann, 's e, chan eil fhios agamsa dè bh' ann, seòrsa pencil rud a bh' aice airson sgrìobhadh air an chalk. B' urrainn dhòmhsa tarraing, bha mi a' tarraing aig an àm sin, agus bha mise a' tarraing air seo, ò, bha sglèata a dhìth ormsa. Cha robh leabhraichean ná stuth a dhìth orm, sglèata. Ach sglèata. 'S e. Agus còmhla ri sin, cha robh sibh, well, cha robh còig, mar a dh'fhàg sibh Ìle. Bha mi dìreach mu 5 mìle, agus sin, bha sinn a' tighinn dhachaigh a h-uile bliadhna às dèidh sin. Cha robh bliadhna ann nach tàinig mi dhachaigh. Dè cho bitheanta 's a bha sibh a' tighinn dhachaigh? Aon uair sa bhliadhna mar a bha sinn a' fantail ann an Èirinn, ach aon uair 's gun tàinig sinn air ais gu Alba, bha sinn a' tighinn dhachaigh dà uair sa bhliadhna agus corra uair trì uair sa bhliadhna. Rud sin ceart. Bha. Dìreach, rud sin taobh agus 'S e, is na h-uile truagh bha sgoil a-mach air ais gu Ìle. Yeah, yeah. 'S e, 's e. Right. So, bhiodh sibh a' tighinn, duine aig Càisg. 'S e, agus sinn sa December, agus dìreach corra uair aig àm na Nollaig, is e. 'S e. Dìreach ag imeachd air Càisg, thug e dhomh inntinn seann fhacal a bh' ann mar a bha sinn, dh'ionnsaich mi e mar a bha, on bheir mar a bha sinn òg. Is e fiach, 's e a' chiad aon a tha an neudachas. Ò, sin ceart. Tha e san dùn tràth. Tha, tràth, agus bha an t-seann fhacal seo ann, mura bi aon aig an fhiach aig Didòmhnaich Càisg, gheibh e bàs. Nach iongantach sin? Nis, cron a bha sin, cron a gheibh e bàs, nis, dh'fhaighnich mi do, ò, do ghnò dhaoine agus chan eil fhios agam carson a bha cron a bha sin. Is cron a bha sin. Chan eil mi a' tuigsinn sin. Nì. Mar a bha sibh a' tighinn dhachaigh air holidays, robh sibh toilichte a bhith air ais an Ìle? Ò, yeah, bha. A' chiad rud, well, a' chiad rud, bhiodh sinn a' tighinn mun cuairt an uair sin aig Bealach Asgaidh agus chitheadh sinn Cè Ruadh is bha sinn ag ràdh, "Ha, tha sinn dhachaigh." Tha sinn dhachaigh. Agus bha seo a' fàgail m' athair car crosta. Bha mise, well, mise 's an uair sin, daonnan a' smaoineachadh gur e Ìle ar dachaigh. Yeah. Agus tha fhios agad, bha taigh gasta againn air tìr-mòr. Ach cha robh mise uair sam bith a' smaoineachadh gur e sin mo dhachaigh. Ìle mo dhachaigh. Agus sin, thigeadh sinn a-steach an taigh, agus chuireadh sinn fàilte air a h-uile duine, agus sin dìreach a-mach suas gu mullach Cnoc Dàibhidh. Agus suas aig mullach Cnoc Dàibhidh, bha sinn a' seasamh an sin, 's bha cuimhne agam air dè thuirt na seann daoine riutha. Ma gheibh thu an àite a seasamh, a chì thu seachd lochaichean aig an aon àm, tha ùrlaigh a-staigh an sin, faodaidh tu siùdachd air claidheamh. Seo ùrlaigh. Well, cha d' fhuair sinn uair, chì thu seachd lochan, ach chan fhaic thu iad air fad anns an aon àite. Well, bha, nì mi seo, sin naidheachd againne cuideachd nuair a bha sinn an sgoil a' Ghobhar. Is eadar Gotainn agus an taigh beag ri taobh a' chladaich. Aha. Tha gleann beag a' dol suas an sin. Tha, agus 's e ainm a' ghleann, Gleann Falach Ìle. Agus thuirt cuideigin riutha, ma sheasann tu air an àite seo, agus chì thu na seachd rùin de dh'Ìle, tha an ùrlaigh fod chasan. Well, cha d' fhuair sinn e. Cha d' fhuair sinn e. Nuair a bha sibh a' tighinn dhachaigh air holidays, am biodh sibh a' dol chun an deò? Bhiodh, bhiodh, agus anns an làithean sin, mar a tha mi a' smaoineachadh air ais a-nis, tha fhios agad, bha na h-uile beathaichean ann, gu sònraichte crodh-bainne, agus eich-odhar cuideachd, agus sin, agus tha cuimhne agam aon tràth, thuirt Chrissy rinn, och, ach chan eil e ormsa a' dol chun an deò. Well, b' urrainn dhuinn a bhith thairis air sin, thuirt sinn, carson, och, well, thuirt ise. Chan eil e an dòigh a bha e mar a bha mise òg, cha mhòr nach eil beathaichean ann, well, yeah, dè thèid i ma thig e ann a-nis, tha fhios agad. 'S e, bha sinn lena, agus bha sinn a' marcachd ann. Well, chiad rud, bhiodh sinn a' tighinn dhachaigh, agus bha Eilean Uair is mi fhèin, mo phiuthar, is mi fhèin, bha sinn fìor dhèidheil air eich, Agus Chrissy bochd, bha i ag ràdh, bha sinn a' coinneachadh air ponies, a ponies here, eh? Agus dh'fheumadh Chrissy bochd smaoineachadh cò às a gheibheadh i ponies air ar son, agus bha pony beag, car cosúil ri Shetland pony, aig Jackie thall ann am Baile Ùlaibh. Ò, is e Jackie Ùlaibh. 'S e, agus bha e air a dhol a-null thar a' mhonadh agus aig an àm sin, às dèidh a' chogaidh, feumaidh gun d' fhuair na tuathanaich airgead airson drains a chur a-staigh, 's na h-Èireannaich, bha iad a' cladhach na drains mòr sin. Tìgean mòr, agus bha sinn ann am Baile Ùlaibh, agus fhuair sinn am pony beag, agus bha e car cosúil ri bò-ghàidhealach, chan eil fhios agam gu bheil e aice is rudan, ach co-dhiù, bha mise bròdail leam fhìn, bha e agam air seòrsa tiuir, agus bha sinn a' coiseachd fon. Uill, ruig sinn dìg, agus leum mise thairis an dìg. Ho, stad i fhèin. Chan urrainn dhòmhsa leum thairis, ars ise, uill, dè tha fios, dè mar a tha thu fada an gaisgean, fada an gaisgean. Uill, tha dìg aice thar na dìgean. Bha mi seo. Agus shìn e, bha Chrissy a' dèanamh, agus is sinn tro fhèin a bha a' dol gu Cill Chomain, airson coinneachadh each uair an sin, agus fhuair... Dè mar a fhuair sibh Cill Chomain? Dè choisich sibh? Aye. Chan e, bha càr beag, bha Ford Popular aig Johnny, agus is sinn, chaidh sinn suas do Carduncan, bha sin bodach shuas an sin, is bha pony fiadhaich gasta aig a fhuair Isla Nora an dùn sin. Agus is sinn, mar a bha dad ann, bha sinn gan gleidheadh thall aig feirm aig Persabus, agus is sinn ron deò, dà no trì oidhchean ron deò, shuas aig Cnoc Clèireach, bha Johnny Simpson shuas an sin, bha esan fiadhaich dèidheil air eich, agus bhiodh esan car cuideachadh le cur suas stobaichean suas fhathast, gu urrainn dhuinn bending races, rudan mar sin a dhèanamh. Is bha sinn a' dèanamh sin ann am ball a dhèanamh, fhad le bhith a' marcachd san deò. Is rudan mar sin. 'S e, agus is sinn, nuair a bha sinn, is sinn, bha sinn a' dol dhan bhall, an toiseach, bha talamh beag, 's e an drill hall a bh' ann an toiseach, tha fhios agad, aig àm, sin ron chogadh, aig àm a' chogaidh, ann an Gleann. Ò, robh? Bha, bha. 'S e talamh beag snog a bh' ann, agus bha whist drives aca, a' cuimhneachadh gu math, am range, na basgaidean mòr 's na copain 's na bèicearachd ann, agus tha cuimhne agam, bha mi dà bhanais an sin. Gu dearbh. Bha, agus chan eil fhios agam, nuair a bha mi cho beag ri seo, bha iad ag ràdh gun robh mi daonnan fiadhaich dèidheil air fir. Aig an bhun an àrach. Agus tha cuimhne agam aig ceann de na banaisean seo, bha duine ann, 's e mac tuathanach a bh' ann, duine mòr, àrd, eireachdail. 'S chan eil fhios agam dè an aois a bh' air, 40 bliadhna, I remember, tha cuimhne agam gu math, a' suidhe air ceann de na càraichean cruaidh seo, ag èireachadh suas gu robh mi, "Oh, b' fheàrr leam gun taobhasag esan leamsa." 'S e an aois a bh' air? Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e sin banais Chrissy, leis sin bha mi 4 no rud. Nuair a thòisich thu air an leughadh, thuig mi gun robh thu ag ràdh 14. Chan e, chan e. Ach cha robh mòran àireamh ann. Ach, tha fhios agad, an Gleann, bha, 's e àite gu math trang a bh' ann an Gleann san àm sin, a' chuid as motha de na daoine a bha a' fantail an sin, bha iad ag obair anns an stàile, agus bha am bùth aig Johnny Joe trang, agus tha cuimhne agam, bha sinn a' dol sìos an sin airson aran, agus gheibheadh tu an aran ann am pàipear, agus bha iad ga chur suas ann am pàipear. Agus an aon rud shìos aig bùth Macaulay ann am Port Asgaig, tha cuimhne agam Myrtle, a' phiuthar nas òige na mise, chuir Chrissy i sìos dhan Phort aon latha airson an aran. Agus thill Myrtle, ach bha i car crosta air sgàth gun do rinn, gum b' fheudar dhi a dhol sìos is sìos, bha i sgìth. Agus mar a bha i a' tighinn a-nall an rathad againne, bha seòrsa creag beag air taobh an rathaid mhòir, agus shuidh i sìos air a' chreag, agus thiocfadh i air an dàrna, is bha am bualadh seo, a' mhòr-rèic, a bha an ruige. Ach job aig Jeannie Joe, 's e fiodh a bh' ann air fad, agus bha fiodh air an ùrlar, fiodh air a' chunntair, ach 's e fiodh air a' bhalla cuideachd. Agus bha na seann mhugaichean gloine ann le na sweeties ann, le na seann mhìleagan ann. Agus bha na dathan uabhasach, is bha sin anns an uinneag, agus bha solas a' tighinn romhpa anns an uinneag, tha cuimhne agam air sin. Bia, bia, daon cuimhne agam air bia. Cha robh aran a' tighinn a-steach an-diugh ach aon uair san t-seachdain san àm sin. Uill, chan eil carson a bha daoine a' dèanamh sgonaichean. Sgonaichean. Bha e a' tighinn a-steach air a' bhàta air, uill, air a' Chladaich, bha e a' tighinn a-steach air Diluain, ach dh'fhàg am bàta sin Glaschu Dihaoine. Yeah, 's e, so, bha e uair mar a thàinig e. Uill, ach ged, bha mo uncail Baldy, bha e a' fantail linn trip, cha robh e glè fhada mus robh e linn gu Gort a' Choire agus bha e a' dèanamh fiach dìobhail air bàtaichean. Agus bhiodh e a' watchadh am bàta a' tighinn a-steach madainn Chiadain agus bhiodh e na sheasamh aig an uinneag agus chan fhaiceadh tu am bàta gus an robh e mun cuairt Cnoc Chluich Dòmhnallach. Agus, o, chuir mi, bha e ag ràdh, "Tha Dòmhnall Lofaich a' tighinn." Uill, bha mi, a-nis, dè m' aois a bha mi, mar gun d'fhuair mi a-mach dè an t-ainm a bh' air Dòmhnall Lofaich. Sin Dòmhnall Lofaich. 'S e, ach 's e rud inntinneach a bha sin, mar a bha sinn a' tighinn dhachaigh, bha sinn ag obair air an fhearann, agus bhiodh na balaich air an fhearann, bhiodh iadsan a' bruidhinn, sin mar na balaich eile a bha eòlach air. Ach 's e daonnan a' faireachdainn a bh' ann, agus cha robh fhios againn cò air a bha iad a' bruidhinn. Agus cha bu toil leinn feòrach, bha sinn a' mothachadh ma dh'fhaigheadh sinn feòrach, chan e rud dona a bha sin. 'S ged a bha feuch mi faighinn a-mach cò bha seo. Cò bha seo sa freagairt a' faireachdainn seo? Faireachdainn air daoine san àm sin, nach robh? Bha, bha. Ach chan eil fhios agam, tha fhios agam shuas mu thuath gun e air sgàth gu bheil, tha na h-uile duine ris an aon ainm, abair Dòmhnall 'S e, MacLeòid. MacLeòid. 'S e. Uill, tha, gur e, gheibh mi gu rud againn, tha fhios agad. 'S e, 's e. A dh'aindeoin gum bi sin carson a chiùtaich e, tha fhios agad. Uill, Dòmhnall Lofaich air a' bhàta, air a' sgiobair air a' bhàta. Ach, tha fhios agad, dol air ais gu na h-eich, rud eile a bha a' tachairt mar a bha mise beag. Bha bainne a' tighinn, bhiodh an tuathanach aig Tòrabas a' tighinn mun cuairt le pònaidh agus cairt beag snog, agus bainne aig cùl sin, agus tha cuimhne agam gu math air ainm am pònaidh, 's e Smokey a bh' oirre, bha i glas, agus bha Chrissy ag innse dhomh sin mar tro, mar a rug mise. Thàinig, 's e aig geamhradh a bh' ann agus bha reothadh air an grunnd agus thàinig am pònaidh san trap, 's fhuair iad am bainne, is bha iad a' dol sìos do Chol Ìle, a' dol sìos do Bruach fo Taigh Fhraoich, agus nach do thuit am pònaidh. Ò. Agus chunnaic na cathaichean aig a' cheann shìos, thàinig iad a' ruith a-staigh. Chan eil fhios agam carson, 's e Birdie a bh' aca, "Birdie fell, Birdie fell," thuirt iad, feumaidh gur e Birdie an t-ainm air a' phònaidh aig an àm sin. Agus cha robh fhios aca dè dhèanadh iad. Agus thuirt cuideigin, "Uill, a bheil sàbh agad?" 'S fhuair iad sàbh, meach a thàinig iad, agus sàbh an trom thar an cairt bheag. Uill, chrac an tuathanach. Tha thu a' smaoineachadh gun do chrac e, o, sin an rud. Birdie fell. Bha thu ag iomradh, bha sibh ag obair air an fhearann. Càit an robh sibh ag obair? Uill, Ardnahou agus Persepolis. Ò, right. Ardnahou. 'S e, tha cuimhne agamsa a' chiad, tha fhios agad far an do thog iad stall ùr aig Ardnahou a-nis. Air a' phàirc sin tha an ruith a' falbh sìos fo sin. Uill, tha cuimhne agamsa a' cur ri abagan shuas an sin, a' coirce, agus Mrs, uill, bean an tuathanach a' tighinn a-mach le muga le uisge min-choirce agus beagan salann ann gun Air sgàth gun robh, sheas am pàigheadh oirnn mar a bha sinn ag obair, agus gus an latha an-diugh, mar a tha mise a' dol a bhuain mòine, 's e sin a tha mi a' toirt leam. Yeah. Ach bha thu a' cur salann ann. Ah, bha, uill, bha. A-nis, sin a bh' ann cuideachd, bha e a' dol a-mach an Phàirc agus tha dìreach cuimhne agam air na h-eich, dìreach. Agus sin a bha na h-eich a' faighinn cuideachd, uisge ann am bucaid. An robh? Cha robh fhios agamsa sin. Ach tha cuimhne agam mar a bha sinn, o uill, bha Chrissy ag innse dhomh a' chiad triop riamh thug i mi suas do Ghort na h-Ugha, bha mo mhàthair-sa fhèin, chaidh iad a-staigh ag fhaicinn Beinn nan Tuathanach, agus bha mise leotha agus thionndaidh iad mun cuairt 's cha robh sealladh orm. Càit an robh i? Chaidh iad a-mach. Càit a bheil thu? Càit a bheil thu? Cha robh stuth ri fhaicinn. 'S shaoil iad gun robh doras an stàbaill fosgailte agus chaidh iad tron an stàball agus bha each mòr obrach an sin, Tom a bh' air an each. Agus cò bha aig a' chas-deiridh, le mo làmhan mun cuairt air a' chas-deiridh, ach mi fhèin. Agus sheas Tom, cha do chàirich e idir. Agus bha thu còir gasta. 'S tha cuimhne agam, mise, abair, a' dol a 10 no rudeigin mar sin, thionndaidh na balaich, leig iad fhaicinn dhomh dè mar a bhiodh tu a' treabhadh le eich, le dà each. Agus bha an crann gu math trom. Agus bha, uill, bha iad, 's e crann agus na ròpaichean bho na h-eich eile. Ach tha mi brodal dhìom fhèin gun do dh'ionnsaich mi sin aig an àm sin. 'S e. Treabhadh le crann san àm sin, crann beag nach dèanadh aon sglìopadh. Tha sin ceart, tha sin ceart. Nuair a tha thu a-nis, Feadhainn mhòra, mhòra sin a th' aca, ceithir no còig aig an aon àm. 'S e. Air a h-uile taobh. 'S e, air an dà thaobh. Oh, well, nach e sin. 'S e, agus cuideachd, mar a bha sinn beagan nas sine, bha sinn a' faighinn obair bhon stall, a' cur a' mhòine thar na sgeirichean aig stall Chùil Ìle, agus 's e na tractors beag glas sin, tha fhios, na Fergusons a bh' ann. Ach tha cuimhne agam, bha bliadhna ann, bha e fliuch, bha iad a' dol a bhogadh fad na h-ùine, agus sin, bha aca ri glèidheadh a-mach an each 's a' chairt. Agus bha mise brodal dhìom fhèin, bha an ròpa an each agamsa, 's e mise a bha ag ràdh sin, o, bha sin math. Chòrd sin rium. Tha sinn ag imeachd air an deò. Bhiodh spòrs ann? Bha, tha cuimhne agam, a' phàirc dìreach dlùth air an taigh, 's e pàirc football a th' ann. Oh, agus an do chuala thu iomradh air sin riamh? Cha chuala. Agus bha spòrs ann an sin, agus an sin tha cuimhne agam gu math, os cionn Baile Ghràna, os cionn an talamh a th' ann an-diugh, bha thu a' dol suas rathad an sin agus shuas air uallach sin, bha spòrs ann an sin. Nì sin, bha mar a bha spòrs. 'S e. Robh mi air spòrs. Cha robh. Nach robh? Cha robh sin. Robh nach ceàrr air eich, bha mise fad na seann. Ceàrr air eich, na. 'S e, fad na h-ùine, bha mi beag 's mar a thionndaidh mi a-mach aig an deò, an aon rud a dh'fheumadh mi dhèanamh, 's e buain a' ghailp. An aon rud mu dheireadh a bh' aca air race seo, ann am Pàirc Fhèin, tha fhios agad. Uill, dhèan mi dheas. Dè thall a rinn mi? Uill, cha d' fhuair mi riamh an gàrradh a bh' ann. Nach d' fhuair? Cha d' fhuair, bha dol a-mach agus bha, chaidh càr air an chloinn aigesan agus sin e, agus bha càr dona a' fàgail Pàirc an Deò aig 9:30. Oh. Bha mi a' dol dhachaigh. Oh. So nuair a tha mise, rinn mi dhèanamh a-mach às Pàirc an Deò an-diugh. Cha d' fhuair, fàgail Pàirc an Deò. Uill, mi fhèin, air spòrs, bha mi tourist. Ach tha cuimhne agam a bhith a' feuchainn ri three-legged races, rudan mar sin. Cha robh mi, bha mi a' tuiteam thairis an latha fad, agus tha cuimhne agam air an spoon race, my God. Carson a tha sinn a' dèanamh seo? Cò bhiodh a' ruith mun cuairt le ugh ann an spàin co-dhiù? Bha spòrs fìor mhath nuair a bha sinn an sgoil a' Ghobhar. Tha mi dìreach a' cuimhneachadh air seo a-nis. Bha na balaich air an cur suas an tràigh, an toiseach sa mhadainn, agus bha iad a' dol, a' togail gach na geamhraidh le na sligean mòra, na cockatoos. Ò, robh? Ga chur sìos. Bha iad sin a' dèanamh teas air an gealbhan. Aha. Agus bha tent beag aig ceann de na balaich cuideachd, bhiodh iad a' tighinn leis an tent. Agus bha na carran a-staigh aig taigh an tidseir a' dèanamh rolls, agus sin agad a' chiad trip a chunnaic mise riamh bread rolls. An e? Cha robh stuth posh sin ann an bread rolls. Agus bha sin, agus, o, 's e, bha mi air ball spòrs suas an tràigh. Agus bha aon de na balaich agam sin, chan eil cho fada na bha agam, agus bha sin acasan ri an toll a thogail air an gealbhan, bha sin ga lìonadh a-staigh le gainmheach mar dh'fhàg sinn. 'S e, 's e. 'S bidh cinnteach. O, 's e, bha spòrs. You know, cha robh sinn ach, well, cha robh sinn. Dè an aois a bha thusa an sin? Well, cha robh sinn dusan bliadhna, you know, bha sinn, O, 's e. 'S e, ach nuair a bha sinn beag, o, 's e, bha mi. Just pàirt de mi a bh' ann. Ach, is smaoinich gu robh, bha playmates ann, cha robh daoine a' ceannach rudan air ar son, airson cluich. Ach bha ann ri mòran obair a dhèanamh. Bha. Tha fhios agad, bha sinne cuideachd, bha an lìonrachd. Tha fhios agad, bha na tubainn mòra ann, well, bha uisge ri bhith a' toirt a-nìos às an tobar, agus na tubainn mòra sin airson na plangaidean gu sònraichte. Is bha cuimhne agam de roc a chur a-staigh dhan knickers, is sìos stomping, stamping na plangaidean. Bha dùthcha sin, bha sheasachadh. Bha. Dùthcha. Bha seann bhoiler aca, Max, bhiodh iad a' cur, well, nuair a bha Chrissy shìos anns a' Charraig Dhubh, bha sinn ga dhèanamh air a' chladach agus bha teine ann air a' chladach airson sin a dhèanamh. Sin, bha dùthcha. 'S e, agus bha dùthcha a' tighinn thar na falls an sin. 'S e. Right. 'S e. Agus bha sin, na plangaidean, bha iad an gleanna, bha sin, na tubainn eile gun tuirt an siab an-dràsta. Aha. Agus bha sin paidhir a h-aon aig a h-uile ceann. Agus gach casan. Tha sin ceart. Tha mi dìreach a' cuimhneachadh seo a-nis. 'S e, ach, ach bha mòran uisge fada sa phlangaid, tha fhios. O, bha, bha. Agus bheil cuimhne agadsa, an robh sibh a' dèanamh seo ann an Gort a' Choirce, nuair a bha iad a' glanadh an lìonrachd na sìtichean, bha iad sin gan cur a-mach, chan e air an linn, ach gan cur air a' ghrunnd, tha cnoc beag aig taobh a-muigh, agus 's e Cnoc na h-Aodaichean a th' air, agus bha fraoch a' cinntinn air, agus bha iad a' cur na sìtichean a-mach an sin, agus bha iad gan fàgail a-mach feadh na h-oidhche, tha fhios gun tigeadh an drùchd orra, 's bha iad ag ràdh gun robh sin gan fàgail geal. O, well, ach no, gu sònraichte mun tigeadh a' ghrian a-mach air an drùchd, bha iad ag ràdh gun robh sin gan fàgail geal. Cha robh sin riamh. Na plangaidean, tha fhios agam gun robh mi fhìn a bha a' faighinn na plangaidean, 's bha iad air an glanadh sa mhadainn, agus sin an cur a-mach air a' chònas. O, air a' chònas. Agus ga fhàgail air a' chònas. Agus sin, bha ise a' coiseachd o Thaigh an Òir a-null gus teach Gàrradh Smail. Agus m' uncail Alasdair, 's e an duine as òige a bha aig an taigh san àm. Bha mi fhìn sin a bha sa taigh sgoil. Agus bha m' uncail Alasdair a' falbh le a mhàthair a-null leis na plangaidean 's a' phoit 's a, well, bha dùthcha ann, bha tobar thall an sin, bha tobar ann fhathast, sgoil. Agus bha iad a' togail gealbhan, bha iad mòine leotha 's a' togail gealbhan. 'S bha i ann fad an latha, 's bha Alasdair siud air tighinn dhachaigh, agus bha a sheanmhair-san a' toirt biadh ann am poit no ann an rudeigin, ann an, coiseachd air ais. Air ais far an robh a mhàthair, agus bha i a' cur na plangaidean a-mach air a' chònas, agus bha i dìreach a' faighinn thall an sin, gus an robh e tioram. Well, bha iad sin a' tighinn dhachaigh, 's bha gìosach mhòr gealbhan air. Agus bha iad, you know, cha robh aca ach an aon set plangaidean air a h-uile. So, dh'fheumadh iad a dhol air an oidhche sin. Bha iad sin a' dol air ais air an oidhche sin. Well, tha cuimhne agam Chrissy ag innse dhomh, nuair a bha ise òg, 's e Diluain an latha a bhiodh iad a' dèanamh an lìonrachd, agus anns na làithean sin, bha seann boiler aca shìos, ghlèidh ise an sruthan a ruith sìos do Chol Ìle, agus latha an lìonrachd, cha robh iad a' faighinn seòrsa biadh ceart. A' chiad rud sa mhadainn, bha Mamaidh fhèin, bha ise a' cur air poite mòr rice pudding. Oh, right. Agus bha sin aig taobh an teine fad an latha, agus chan eil dè bh' aca airson biadh, gun bha na mnathan cho trang a-mach ag obair aig. Right, right. Agus 's e smaointinn, agus sin, mar a bha mi a-staigh anns an taigh-tasgaidh, bha mi ag èireachdainn air a' washing machine, am faca tu e sin? Yeah. Tha seòrsa, tha e coltach ri bogsa a dhèanamh le tin, agus tha rud air a mhullach agus 's urrainn dhut a dhol mun cuairt mar a bha paddle a-staigh anns a' mheadhan. Uill, bha a h-uile neach sin againne aig an taigh, bha e againn an taobh a-muigh den taigh agus bha e a' cur an t-uisge-bruich a-staigh sin, agus tha mi a' smaoineachadh gur e siabann bog a bha a' cur ann, agus a' cur an aodach a-staigh sin, agus sin mar a bha. Agus sin, dè a' Ghàidhlig air mangle? Bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighinn, bha a h-aon aca sin ann. Uill, bha a h-aon air cùl an rud agus sin a' ruith an t-aodach roimhe. Bha a h-aon ann, bha e dìreach na sheasamh air a chasan fhèin. A robh? Agus bha, cuimhne agam air cùl an taigh. Cuiridh sin dragh orm a-nis gus am faigh mi a-mach dè am facal a bh' ann. Dè am facal a bh' ann. Dol air ais chun na shows, na sports is sin. An robh thu riamh aig na trials, trials nan gunna? Bha, corra uair, cha robh sinn a' dol a h-uile bliadhna, ach bha sinn a' dol ann corra uair, agus tha cuimhne agam, bha tuathanach ann, agus bha fiach math, bha na coin aige, bithean is fiach math aige dhan bhuain corra uair. Duine beag, agus na Duckery boots. Oh, okay. Is na flùraichean seo suas. Agus chan eil cuimhne agam gu ceart càit an robh am pàirc. Chun, bha pàirc a' dol suas, robh i os cionn na, chun pàirc. Bha fhios agad càit an robh sinn a' suidhe, shuas air a' bhruach air Pàirc an Deò. Aha. Well, tha mi a' smaoineachadh gun tuirt cuideigin rium, chan eil cho fada, gun e pàirc os cionn an teine a bha na trials. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ceart. Ach chan eil mi ag ràdh gu fiosrach. Tha mi a' smaoineachadh gum bi sin ceart, ach co-dhiù, bha esan a' seasamh aig bonn na pàirc, agus bha iad a' cur an cù a-mach mun cuairt, a-mach às an t-sealladh, is bha e a' togail na caoraich agus a' tighinn a-nìos, uill, le ceartas. Co-dhiù, falbh a' dol an cù, gu beagan. Agus bha sinn fad fèidh, 's a' fèidh, 's a' fèidh. Chan fhaca sinn an cù fhathast. Agus 's e rud mar sin a bha mise a' cuimhneachadh air. Tha cuimhne agam, chan eil cho fada an seo, cuideachd, bha iad a' tighinn a-nìos às coltas a rinn na trials. Bha iad a' tighinn a-nìos air fad na mìle sa mhadainn. Ò, robh, robh. Agus bha iad sin a' dol air ais. Air ais. Feasgar. Air an leth-uair feasgar. Uill, tha cuimhne agam a' faicinn na fir air an lifeboat a' dol suas do Cholasa, airson na trials aig Colasa. Agus 's e an lifeboat sin, 's e Charlotte Elizabeth a bh' ann, a' chiad fhear a tha cuimhne agamsa air. So bha i gu math fosgailte. Agus bha i dìreach dubh le na fir, chun thaigh a bha a' cosg aodach dorcha agus lèine gheal agus am bonaid orra, agus bha na coin air fad air a cheangal air taobh an lifeboat. Yeah. Bha, bha. Bha, cuimhne agam air sin gu math. Tha, trusgan dorcha. Bha sinn air fad a' faighinn aodach ùr an-diugh. Ò, robh? Bha. Ò, bha, daoine a' faighinn aodach ùr. Agus bhiodh na fir agus trusgain orra is lèine is dath, agus bha daoine, boitean beag, fraoch geal. Fraoch geal. Air an an-diugh. Bha, sin. Agus tha cuimhne agam air na pìosan beag. Ò, 's e, agus is smaoinich mi sin. Agus na làithean sin nuair a bha sinn òg, bha mòran cearcan-laoich ann an Ìle, agus bha a h-aon de na daoine a bha càirdeach air Chrissy, bha ise ag obair anns an taigh-bhàn, agus corra uair, theireadh i dhuinn cas cearc-laoich, agus tha fhios agad, tha na h-iteagan a' dol sìos a' chas, is bha sinn cho bròdail dhiubh, agus bha sinn a' smaoineachadh gun robh seo a' toirt dhuinn fortan math mar a bha seo againn, tha fhios agad. Tha seans gun robh fàileadh aig an deireadh thall, chan eil fhios agam. Yeah, bha sinn a' giùlan seo mun cuairt leinn. Bha sinn ag iomradh nan làraidh agus sin, robh daoine, robh iad a' faighinn na groceries air fad, shop, cho lèir le shop Phort Astaigh? Cha robh. Mar a bha iad ann an Taigh Fhraoich, bha na bheannaichean a' tighinn mun cuairt, ach mar a bha Chrissie shìos anns a' Charraig Dhubh, a h-uile Disathairne, agus anns na làithean sin, an dà thaigh solais, bha daoine a' fantail leis sin, agus bha bàta a' dol suas Disathairne, agus a' toirt na gnothaichean sìos do Ceann a' Chartair agus suas do Rùm a' Bhàgh. Agus air an rathad suas do Rùm a' Bhàgh, bha iad a' toirt a-staigh na gnothaichean airson Chrissie bho Phort Asgaidh. Agus tha cuimhne agam Chrissie a' cur dhìse 's a' cur dhìse, carson nach 's urrainn dhan bhodach sin a sheam a ghearradh nas teanna na seo, faic cho tiugh 's a tha e. Agus bha cuimhne agam anns na làithean sin, bha iad a' gearradh an càise air pìosa mòr marble no rudeigin mar sin, 's sin ga chur ann am pìos pàipeir gasta, 's an dòigh a bha iad dìreach ga fasgadh suas. Uill, mi fhìn, sin a dhèanadh fhathast, sin a bha sinn a' dèanamh sa Chòbh. Sa Chòbh? Dh'fhàg mi sgoil, bha mi sa Chòbh treis. So bhiodh thusa a' feuchainn mu rud mar sin. Tha mi ga dhèanamh fhathast, mar a bha mi a' dèanamh parcels aig Christmas. Bha mi a' dèanamh. 'S e. Agus bhiodh feadhainn, tè Shòlaist Phort na h-Aibhne, bhiodh iadsan a' fònadh air Dihaoine, agus bha sinn a' dèanamh suas na orders, bha sin a' falbh sa bhean Disathairne. Ach an rud eile a bha a' tachairt mar a bha bàta a' dol suas dhan taigh solais. Agus bha na fir sin, bha iad, robh iad mìosa air 's mìosa dheth, agus bhiodh, corra uair bhiodh na mnathan a' dol suas cuideachd. 'S tha cuimhne agam cuideigin ag innse dhuinn naidheachd. Bha iad a' dol suas air latha, chan e stoirm, ach chan e latha feuch fèill a bh' ann. Agus mar a ruig iad Rùm a' Bhàgh, bha bean an duine, bha ise a' feuchainn ri fuireach air tìr agus dè thachair ach thuit i eadar am bàta agus an ceidhe. Agus bha duine aice a' seasamh sìos agus bha e ag ràdh, "Che culla, che culla, Annie bochd." Bhiodh tè a' faighinn biadh sin sa phort agus sa ghleann. Dè bha iad a' dèanamh timcheall air aodach, mar a cheannach aodach? Robh iad a' cur fios air sin ann an catalogues, no robh iad a' dol ro mhòr, no? Tha mi a' smaoineachadh gur e na catalogues a bh' ann a' chuid as motha den ùine, tha cuimhne agam air na leabhraichean mòr tiugh, tiugh sin. Agus bha iad a' tiugh ri sin, feadhainn, bha iad a' faighinn. Agus chan e dìreach aodach, agus 's e rudan airson an taigh, rudan mar sin cuideachd. 'S e, 's e, bha iad a' dèanamh. Chan eil cuimhne agam, cha robh mise uair sam bith a' dol a-steach dhan mhòr airson rudan a cheannach an sin, mar a bha mi òg, cha robh, cha robh. Agus, well, an toiseach cha robh càr againn, agus gum biodh thu fhèin cuid den fheadhainn, well, bha Johnny Teòr agus a bhràthair ann an Gol Ìle, bha iadsan, bha càr acasan. Ach bha daoine anns an làithean sin. Bha. Agus leis a sin, cha robh sinn a' siubhal nas fhaide na ar sgìre fhèin. Bhiodh mo mhàthair a' dol a Bhogha Mòr san t-samhradh. Duine, mar a bha sinn aig sgoil, gheibheadh brògan ùra dhuinn. Ah, 's e. Agus aodach ùr. Agus bhiodh i sin a' dol ann Christmas. Gus, 's e. You know, duine cupla uair Christmas. Ach bha bus Chasgaidh a' dol o Bhruach Chladaich gus Bogha Mòr. Ah, robh? Bha. Well, bha, anns an làithean mar a bha sinn, bha bus a' dol às Port Asgaidh, a bha a' tachairt air Loch Ìle, mar a bha sinn a-staigh. Ach cha chreid mi gun robh feadhainn ann feadh an latha, chan eil cuimhne agam air feadh an latha. Bha, bha, an shìos mun cuairt. Is bha iad a' dol mun cuairt grunneag cuideachd. Bha iad a' tighinn, bha iad a' dol mun cuairt. Bha iad a' tighinn a-steach aig an taigh agus a-mach aig Bruach Chladaich, agus Disathairne bha iad a' dol air rathad eile. Agus bhiodh feadhainn a' dol às Bruach Chladaich a Bhogha Mòr oidhche Disathairne na Vipers. Ò, robh? Agus bhiodh mi fhèin a bha air a' faighinn an duine sin agus bhiodh i a' falbh, bha bus, chan eil, bha bus a' dol air ais mu mheadhan-oidhche. Ò, robh? Bha, anmoch. Anmoch, 's e, 's e. Is tha cuimhne agam nuair a bha mi nam chaillich bheag, ith mi a' dol sweeties, bha barley sugars ann, ach bha feadhainn ann ach bha fruit a bh' annta. Bha, sin ceart. Well, tha cuimhne, cha robh mi ach 7 nuair a shiubhail mi fhèin a bha agus an Mòran cuimhne agam orra, ach tha cuimhne agam aig aon bhear, na bi a' toirt ithe, sweetie sgoinneil mar-thà sgìth. Sin, sweetie sgoinneil. Agus nuair a bhithinn-sa a' dol a laighe, bha i a' toirt leatha m' aodach, agus bha i ga chur mun cuairt, chan eil fhios agamsa dè an dòigh a bha i ga chur, an t-aodach air mo dhruim, agus bha i a' slaodadh, a' toirt blouse geal suas ro mhuineal an jumper, agus bha i a' dèanamh seòrsa doll. Ò, nach snog sin. Ò, bha i. Ach, gu iomradh air dol dha na pinters, tha cuimhne agamsa a' chiad pint a-riamh a cheannaich mi agus bha mi gu math òg, agus 's e ann an talla Baile Ghráinne a bha e, agus cha robh cathraichean ann, 's e dìreach fuirmean. Bha thu a' suidhe suas an siud ach a h-uile rud leis, agus bha fios agam fhèin cho dorcha, agus 's e Captain's Courageous a bh' ann, 's tha mi a' smaoineachadh, Captain's Courageous, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an t-ainm a bh' air an rud, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' dèanamh dè bha a' tachairt ann an Èirinn, tha fhios agad, aig àm an trioblaid a bh' aca ron chogadh sin. Agus bha eich ann agus bha sinn a' dèanamh suidhe sin, tha fhios agad, agus bha rud a' fàs, agus bha sinn, agus sin stad e, bhrist am film. 'S b' fheudar dhuinn suidhe san dorchadas gus an d' fhuair iad e ceangailte còmhla a-rithist, agus thionndaidh iad a-rithist, agus, ò, bha sinn air an dòigh, bha sinn air a bhioran leis seo. Sin, bhrist e a-rithist. Ach an chiad triop a-riamh a cheannaich mise film. Agus bha a' chiad triop a cheannaich mise, ach mi fhèin 's mo mhàthair, Port Charlotte, bha na pinters a' tighinn a Phort Charlotte, chan eil fhios agam dè cho bitheanta 's a bha iad a' tighinn, ach cha robh iad a' bruich-lad ris a' Phort Charlotte, agus 's e Jory. Ò, cuimhne agam air Jory, 's e, 's e, 's e. Chan eil mòran cuimhne agam air, ach, you know, 's e gu robh mi glè òg. Mar rud eile, agus bha mi a' ciallachadh air aca suas. 'S e Bertha rudeigin Travelling Theatre. Agus, ò, chan eil cuimhne agamsa air sin, chan eil idir. Agus bha iad a' seinn, "There's a hole in my pocket." Dear Liza, dear Liza. Sin agad e. Chan eil cuimhne agamsa. Well, bha mi a' seinn sin às a dhèidh, agus bha donkey anns an taobh sin, agus bha mi fad gu bha, ee-aw, ee-aw, well, chreach mi, bha, seachd air a' Ach is, tha e inntinneach, nuair a bha mi a' cuimhneachadh cuideachd mar a bha sinn gu math òg, bha sinn a' dol dha na cèilidhs ann am Baile Ghráinne, no ann an Caol Ìle, agus tha cuimhne agam a' chiad triop a chunnaic sinn na caileagan òg a' damhsadh, agus, ò, bha sin, is mi a' smaoineachadh gun robh seo ciatach air fad, agus mar a chaidh sinn dhachaigh, feumaidh gun robh mise a' fantail sa Charraig Dhubh san àm, tha cuimhne agam, fhuair sinn a' chlò agus am pòca, agus chuir sinn eadar an ùrlar, agus an sin bha sinn a' dèanamh gu sword dance, bha sinn a' smaoineachadh gun robh sinn smeachtail ga dhèanamh, 's e, 's e. Agus an sin, àrd-ùrlar. 'S e dìreach fuirm bheag a bh' ann. Bha sinn a' leum suas air an fhuirm, 's gun robh mi a' feuchainn gun robh sinn air an àrd-ùrlar a' seinn Fir a' Bhàta no rudeigin mar sin. 'S e. Cha robh, bha mi ag ràdh, an dòigh, cha robh iad a' ceannach stuth an robh na bhith play. Bha sinn, bha imagination fìor mhath againn, agus bha sinn a' dèanamh suas air rud dhuinn fhìn. Bha, bha. Well, bha, bha, bha. Ach tha mi a' smaoineachadh, an aon rud a bha sinn a' leughadh air Didòmhnaich, bha sinn a' faighinn The Sunday Post, agus tha cuimhne agam na Broons ann. Bha The Sunday Post a' tighinn gus Diluain. Ò, nach robh? Well, cha robh ort, bha na Broons air aon taobh agus bha Oor Wullie air an taobh eile. Ach an sin, a-mach às a' chlòsaid, chan e tissue bog a bh' ann an sin, ach pàipear-naidheachd, agus bhiodh iad a' sracadh suas an Sunday Post. Agus bha sinn a' feuchainn ri faighinn a-mach dè thachair do Oor Wullie nuair a bha sinn a-mach às a' chlòsaid. Chan eil fhios aig daoine an-diugh gu bheil iad beò. Dè, agus an rud eile, an clòsaid againne, air an taobh a-muigh den bhliadhna, bu toil leamsa e, gu sònraichte feasgar, bhiodh tu a' suidhe sin air an sèithear fiodh, agus mar a bha an doras fosgailte, bha thu ag amharcadh suas do Chnoc Dàibhidh, agus 's e prosbaig dìreach cho bàidheil, agus chluinneadh tu na fiadh a' glaodhaich shuas is sìos, ò, bha e dìreach ciatach air fad. Agus a' feuchainn ri leughadh Oor Wullie. Well, chan eil fhios aca an-diugh gu bheil iad beò. Mar a bha sibh a' labhairt mu dheidhinn is cèilidh, mar a bha sinn òg. Concert, bha daoine a' dol a sheinn. Bha. Cèilidh, 's e cuideigin a' seinn agus deansar, cuideigin a' seinn agus deansar. Agus, agus cò an robh sibh a' faighinn, tha cuimhne agam, bha Cabacoa, fear an taigh, bha e ag ràdh, agus a-nis, bidh recitation ann. An robh sibhse a' faighinn recitation? Tha cuimhne agamsa air sin. Mar a bha sinn an sin a' labhairt na bailtean, o, mar a bha mi suas aig 10 gu 1 uair. Bha sinn 10, bha sinn 10, agus a robh 20 sa bhliadhna. Agus tha cuimhne air Neil, bha e ag ràdh, nach eil leabaidh agaibh? Tha sinn a-mach a h-uile h-oidhche seachdain seo. Gabh, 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 gabh. Och, Diciadain, o, uill, tha sin a' gabhail. Ach is smaoinich mi, tha mi sin, cha robh mòran creideamh anns an taigh againn, cha robh sinn air ar togail le mòran creideamh. Ach am bitheantas, oidhche Disathairne, bhiodh daoine a' tighinn dhan taigh agus bha m' athair, Chrissy, bhiodh ise, bhiodh iad a' cluich aig cairtean. Agus, I mean, tha mi a' smaoineachadh am bitheantas whist a bhiodh iad a' cluich. Agus, ach aig meadhan-oidhche, falbh le na cairtean, obair an diabhail, nach robh creideamh seòrsa ceart annta. Ach càit mar a bha san taigh an-dè cuideachd, cha robh iad a' dol mòran dhan eaglais, ach bha an creideamh aca. Agus cha robh mi a' siud a dhèanamh Didòmhnaich, cha robh mi seo a dhèanamh Didòmhnaich, agus tha cuimhne agam m' uncail Lachlann ag ràdh, tha sibh a-nis, cha robh mi a' craobhan caora a chur san teine. Agus cha robh mi a' seasamh air, chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig air beetle dubh. Cha robh mi a' seasamh air beetle nas motha. Chan eil ach sin rud an tràth. Cha robh mi a' beetle a ghearradh, 's bha mòran rudan nach urrainn dhut a dhèanamh gu Didòmhnaich, 's e. Ach is e seòrsa creideamh sin, tha cuimhne agam, daonnan eich, bha mise a' feuchainn dè bh' air na ceàrdan, air sgàth, bhiodh iadsan a' tighinn dhachaigh a h-uile samhradh 's bhiodh ponies aca, agus bha iadsan a' stad dìreach mu choinneamh taigh-ruith aig Tobha na Greibheil a-nis. Is e fàileadh air seòrsa hurdy-gurdy sin a th' aca a-nis. Uill, 's e sin Tobha na Greibheil, agus bha iad thall an sin, agus sin, bhiodh na mnathan sin mun cuairt, agus bhiodh seall mhòr mun cuairt orra. 'S an uair sin gu pàiste a-staigh an seo latgain. Agus tha cuimhne agam, mo mhàthair agus Chrissy Duncan, na chuir iad air falbh uair sam bith gun rudeigin a thoirt dhaibh. Agus bhiodh iad a' toirt dhaibh, a' toirt dìreach pìos pàipear le beagan tì ann, no pìos stìl, no rudeigin mar sin. Chun, bha iad a' smaoineachadh air fortanach fiadhaich dona a bhith ann, bha iad deònach gu bheil iad air falbh gus. Sin an aon rud san taigh againn cuideachd, cheannaicheadh mo mhàthair, no sin, cheannaicheadh iad rudeigin gu deach ruineach, ach leis suidheachain na. 'S e, 's e, 's e, 's e. Ach bha na ceàrdan san àm sin, cha robh iad dona, cha robh iad mì-mhath. Cha robh, cha robh. Bha feadhainn ann bliadhna agus, o, bha iad air ais 's air ais 's air ais, agus mun dèidh, thuirt mi riutha, chan eil stuth a dhìth orm, chan eil feum agam air stuth. Ach cha robh iad mar sin. Cha robh. Agus mar a dh'fhalbhadh iad, cha robh stuth ri fhaicinn mar a dh'fhàgadh iad. Tha sin ceart. Tha sin ceart, tha ceart, nach, 's e, 's e. Ach bha, is bha daonnan coin ceangailte a-mach cuideachd. Bha, tha deas coin a bhiodh airson sealladh. Bha, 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 mar sin. Bha, bha, tha, tha, cuideachd. 'S e, ach tha cuimhne agam cuideachd, is gu sònraichte aig àm a' chogaidh, is cha robh mòran feòil mun cuairt 's rudan mar sin. Cuideigin ag innse dhomh gun tàinig feadhainn de na fir aca dhachaigh agus thuirt e ri mo mhàthair, sin car gann de dh'fheòil. Agus thuirt na balaich, uill, mar a thig oidhche, thig sinn a-mach is gunna aca. Is falbh dhòmhsa. Is a' mhadainn thuirt e sin, chaidh e riutha, agus dè mar a chaidh leam? Uill, an e an naidheachd mhath no an naidheachd dona a tha thu an toiseach? Is bha ise ag ràdh, seo ceann. Uill, fhuair sinn beathach. O, uill, tha sin math. Uill, 's e rèidh a bh' ann. bhiodh blas beag air. Bhiodh e gu math làidir. Cha do chuala mi rithe, bheil, nach rithe. Sin, thuirt thu cuimhne, seann laoch eile, o, tha mi a' plèanadh a-nis, mar a tha sinn a' bruidhinn, seach seann laoch a bha a' dol mar a bha mi òg. Chaidh i ceart a-staigh an taigh agus san àm sin bhiodh hem a' crochadh an uallach an taigh agus theann hem sort of beinn an taigh. Fuair i e agus geàrr slis mhòr dhòmhsa cuideachd 's a' faighinn Bodach Màrt mi fhìn fry. Ach mi, do chuimhne, an cuimhne, Isaac, a bheil cuimhneachan air na faclan sin gu ceart? Tha, bha thu gan cluinntinn nuair a bha thu òg. Bha iad a' tighinn, tha, agus bha thu gan cluinntinn, tha iad a' faighinn air do cheann. Ach rudeigin a thachair an-diugh, chan eil mi a' cuimhneachadh air. 'S e, 's e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' mhòr-roinn, ach tha mi a' dèanamh gu robh. Dè seòrsa obair, dìreach mar a bha sin, dè seòrsa obair a bha sibh a' dèanamh san fhearann? Well, an toiseach, well, thug mi cuideachd le obair coirce agus obair feur, agus a' dèanamh na trampan. Agus an sin, mar a bha sinn ag obair air coirce, bhiodh sinn a' togail na muileann. Agus dh'ionnsaich mise ciamar a thogadh tu muileann. Agus an sin, bhiodh na balaich ga thug a-nuas gu robh e rèidh. Agus an sin, mar a bha sinn ag obair ann am Perspolis, tha cuimhne agam, bhiodh iad a' cur a' choirce is na muileann a-staigh dhan lota agus na radain. Ò, bha doirbh. Na radain doirbh, tha cuimhne agam air sin gu math. Ach an sin, shuas an Àird na h-Ùigh, ò, bhiodh iad a' cur sìol, agus 's e seann fhidheall a bh' aca, agus ach an toiseach, tha cuimhne agam triuth, bha mi a-mach le mac an Duanach, agus chan e am fidheall a bh' aige, 's e dìreach seòrsa rud canvas le pìos mar gu bheil seo, agus an sin, bha esan a' coiseachd agus leis a h-uile ceum, bha e a' dol mar seo. Agus siud an dòigh a bha e a' cur an rud, 's e. So, bhiodh sinne ga chuideachadh, 's bhiodh sinne a' cuideachadh le na crodh, tha fhios agad, dh'fheumadh sinn a-mach 's gheibheadh sinn na crodh 's an ceangal suas, bhiodh sinn a' cuideachadh leis a' bhleoghann. Agus tha cuimhne agam cuideachd mar a bha mi gu math òg, bha Pean an Duanach, bha ise a' measgachadh ìm i fhèin, agus leis an cuimhne, a' churn mòr, agus tha daoine a bha a' tionndadh. Agus bha thu trom, bha. Ach bha rudeigin cho gasta, mar a chì, agus bha glainne beag ann, agus chì thu an t-ìm a' tighinn ann. Bha sin gasta. Agus tha cuimhne agam triuth, a' chiad triuth riamh a chaidh mi a-null do Pherspolis le mo mhàthair, bha ise eòlach oirre ann am Perspolis agus thachair sinn air Pean an Duanach i fhèin agus thuirt i rinn, 's e an uair as mi fhèin ann, am bu toil leibh cupan uachdar? Agus chaidh i a-staigh dhan dairy agus thug i cupan tì leatha, ò, agus cupan, agus chuir i e a-staigh dhan uachdar, agus 's e sin a bha ann an gòl. Cuimhnich thusa, cupan uachdar. Tha cuimhne agam, mar a gheall an uair seo, you know. Bha, anns an taigh-bhainne, bha basin an Bhòrd galvanised. Bha. Agus bha sin an t-uachdar ga ghlèidheadh air an ìm. Bha. Agus air Didòmhnaich, cha bhiodh dinnear ann am meadhan an latha, 's e deoch pudding a bhiodh aig trifle no rudeigin mar sin. Agus thigeadh mo mhàthair a-staigh is gheibheadh i an t-uachdar. Agus bha an t-uachdar, mas smaoinich thu a-nis, tha pacaid bheag uachdar, 's gun mìr blas air. Agus mar a chuimhnicheas tu air na basinean ann am Bòrd, làn uachdar a bha sin air an sin againn. Well, agus an rud eile, tha cuimhne agam, mar a bha mi a' smaoineachadh air ìm, mar a bha Bonnie beag, beag seo, bha daoine a thàinig às Baile Uilibh, cha robh a cruinn uair, agus thuirt mise ri Chrissy, uill, feumaidh mi cruinn fhaotainn airson an deoch, cò nì sin? Ò, uill, tha gobha ann am Baile Ghràna, nì esan e. So bha mise ann am Baile Ghràna aig an deoch bhon latha leis a' phony agus bha i ceangailte ri rud a bha a-mach, 's chaidh mi a-staigh is cò thàinig a-staigh ach gobha. Agus duine mòr àrd, tha fhios agad, agus bha mise ag èigheachd suas is thuirt mi, "An cuir thusa cruinn air a' phony agam?" Dh'fhairich e sìos, is dh'fhairich e a-mach, is thàinig e a' phony, is thuirt esan, "Cuir cruinn air a' phony sin." Feumaidh mi am beachd sin a chur air bòrd. Uill, chreach mise. Bha mi a' smaoineachadh nach eil, dìreach mì-mhodhail. 'S thàinig mi air ais do Chrissy, 's thuirt mise, "Tha leasan do chruthachadh am pònaidh agamsa." "Carson?" ars Chrissy. "Uill, bha e mì-mhodhail." Thuirt e, "Feumaidh mi am beachd a chur air bòrd." 'S thuirt mise, "Agus càit a bheil a' cheart dhearbh a tha?" Agus thuirt ise, "Uill, feumaidh tu dol sìos do bhaile a' Chòire." Uill, bha sin cho gasta, chun bha a gò agus a bhràthair, agus chan eil fhios agam, tha mi a' smaoineachadh gun robh e fiughair, bha dà no trì crodh aca, agus bha ise am measg iomadh thè, agus bha e a' gabhail fad an latha a' marcachd sìos an seo 's faighinn na cruidhean air a beathach 's air ais. 'S bha ise a' toirt dhuinn biadh, agus tha cuimhne agam air an time sin, agus bha e dìreach prìseil, agus bha Chrissy a' cur pìos mòr nar n-ionnsaigh ann an Èirinn, mar a bha sinn a' fantail leis an, bha. Bha. Rud eile a bha mi a' cluinntinn, rud a' dèanamh càise na fearainn. Cha robh nuair a bha mise òg, ach tha cuimhne agam, bha mo mhàthair a' bruidhinn air ro àm a' chogaidh, bha mòran càise a' dol a-mach à sìle aig an àm sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine a' dèanamh càise anns an àm sin. Ach chan eil cuimhne agamsa air. Chan eil cuimhne agam riamh air càise a dhèanamh. Chan eil. Chan eil. Na bònaidh nas motha, chan eil cuimhne agam air mo mhàthair a' dèanamh bònaidh. Ah, uill, dh'ionnsaich mise bònaidh bho Mham agus bho Chrissy, 's e. Agus tha cuimhne agam air Chrissy ag ràdh rium, b' àbhaist bobhla flùir agus bobhla min-choirce a bhith air gach taobh den teine anns na seann làithean nuair a bha ise òg, agus aon latha 's gun dèanadh iad na bònaidh, bha iad gan cumail anns a' phoca min-choirce, 's bha sin gan cumail gun fàs bog. Uill, uill. Bha mi a' smaoineachadh, na pocaichean mòra flùir a bha tighinn dhachaigh. Bha mi a' smaoineachadh air a' bhàthair, feumaidh mi seo ceart. Cudrom a bha sa phoca, 140 punnd. 'S e. 140 pounds. 'S e, bha mòran. Bha sin bòrach ann an Diùra, 's e cèic Ghleann Gàrasdail a bh' oirre, agus bha i a' fantail shuas ann an Gleann Gàrasdail, bha i a' coiseachd sìos do Craighurst, agus bha i a' giùlan bobhla flùir agus bobhla min-choirce ceangailte, aon air a druim 's aon, 's bha i a' coiseachd air ais do Ghleann Gàrasdail. Cuimhnich thusa, cuimhnich air sin, 's an cudrom. Nach iad a bha hardy, ò, yeah, nach iad a bha. Uill, bha mise a' smaoineachadh gun robh mi hardy mi fhèin, ach buaidh gu sin a dhèanamh. Bha nas leabhar ag obair anns an Èirinn na bha sin, bha, nuair a smaoinicheas tu air na stailichean fhèin, bha na daoine a bha ag obair sa stail, a-nis tha aon duine ga dhèanamh, put. 'S e, aig àm a' chogaidh, bha Chrissy agus na mnathan a' stèidheachadh, bha iadsan ag obair anns an stail, 's e iadsan a bha a' cumail an stail a' dol, mar a bha na fir air fad a' falbh aig a' chogadh. 'S e, 's e. Uill, cha chreid mi nach do rinn sinn dheth. Ò, aon rud beag. Right. Bha mi a' smaoineachadh nuair a bha thu a' bruidhinn air a' fhlùr. A bheil cuimhne agadsa air na pocaichean beag aodach a bha flùr ann? Ro àm na pocaichean pàipeir. Uill, bha pocaichean beag snog, cosg ri seòrsa cargo a bh' ann, tha mi a' smaoineachadh. Agus bha thu math, bha Chrissy a' truiseadh, aig àm seo bliadhna, bhiodh i a' truiseadh na crùin anns a' choille a' dol sìos na Charraig Dhubh, agus 's e sin, bhiodh i gan cur a-staigh anns na pocaichean sin agus cur sin gu Èirinn dhuinn. Agus bha gan glanadh gu math, agus bha dìreach sònraichte handy airson mòran rudan, car cosg ri na pocaichean plastic an-diugh. 'S e. Ach 's e, bha thu snog. Mo mhàthair a' dèanamh dumplings, 's e pocaichean flùir a bha i. An e? 'S e, bha i a' glanadh 's a' glanadh 's a' fàgail a-mach gus an robh e bleached, 's e, bleached. Agus sin, tha pìos ann fhathast. A bheil? Tha, 's e pocaichean flùir, bha e cho làidir. Ach 's e fortanach gun robh sinn beò aig an àm sin. Ò, 's e mo thuairim aige sin. 'S e mo thuairim aige, is goirid a dh'fhalbh. Mar a smaointicheas tu. Uill, tha mi a' smaoineachadh gun do rinn sinn dheth. Chòrd sin. Yeah. Fuasailt.